Doğal antibiyotik olan karaturp kürü yapacağız bugün. Bunun için malzemelerimiz sadece 2 tane. Karaturpumuz ve doğal balımız var. Şimdi turpumuzu kesiyoruz. Ve şöyle bıçakla aralarına delikler açıyoruz şöyle. Doğal balımı ve turpların ortasına döküyorum. En az 12 saat beklemesi gerekiyor. 12 saatin sonunda 1 yaşın altındaki çocuklarda kullanmıyoruz. 1 yaşın üzerindeki çocuklardan 100 yaşına kadar herkes kullanabilir. 1 tatlı kaşığı veya 1 yemek kaşığı, hiçbir zararı yok. Öksürüğü olanların öksürüğü tamamen kesiliyor. Son derece doğal ve sağlıklı. Suyu süzülecek, altına geçecek suyu tamamen fincanın içine. İsteyen yiyebilir kabuklarını soyup veya sadece suyunu içebilirsiniz. Öksürükte, astımda, nefes darlığında tamamen doğal bir antibiyotik.